Azul d aḥmayan, azul akk fell-awen, i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-d-ismeḥsisen, i wid akk i ɣ-ikerhen, wid i ɣ-iḥemmlen, timɣarin, imɣaren, arrac, tiḥdayin, imecṭuḥen, ilmeẓyen. Donc, azul fell-awen. Azul a Bubernus, azul a Muqerdun, azul a Maccaren, azul akk fell-awen, d aḥmayan. Sɣur Ḥmed Aberkan toujours. Ahan ass-agi d lḥedd, neɣ isem-is, d lḥedd, ar ɣur-neɣ nekni, dimanche. Donc, nesteɛfa ass-agi, comme d'habitude. Nesteɛfa, ẓriɣ amek, umbeɛd nruḥ-d ar lexla. Ad nḥewwes. Wwiɣ-d cupal-inu, ccwal-inu, icewwel-iyi deg uxxam, mi ara yettaf ad yeffeɣ kan, parce que wigi d iqjan i tteffɣen kan, ahan iḍɛef, ussan-agi ur t-ssuffuɣeɣ ara souvent. Ssuffuɣeɣ tikwal ɣef 8:30, ɣef 9 ma d-awḍeɣ ɣer lxedma. Mais juste kan akka parce que ɛegguɣ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet temsalt akkenni. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet temsalt, tagi, un Kabyle indépendant. C'est-à-dire, aqbayli ur nettwaḥkam ara, neɣ aqbayli ur nettwaḥqer ara, neɣ aqbayli i yellan seddaw, ur qqar ara leɛnaya, mais seddaw n win ara t-iḥeqren, seddaw tmuḥeqranit, seddaw n win ara t-irekḍen, seddaw iḍarren neɣ irunǧarsen n wid yetterkaḍen. Mais bon, llan Leqbayel ḥemmlen ad ttwarekḍen, ḥemmlen ad ɛebbin ddel, ḥemmlen, mais llan Leqbayel ur ḥemmlen ara. Bɣan ad ɣ-rren, par exemple, ma tecfam, imawlan-nneɣ rran-aɣ-ten d les commandants. C'est-à-dire, même daxel la famille, yuɣal baba-k, ad tettkukruḍ, ad tagadeḍ. Rran-t, c'est comme, ẓriɣ ccix ma yettɛeggiḍ, ma yettberriḥ, ma sen-sseḥfaḍen akk lweqt-nni lǧameɛ akk, sseḥfaḍen-asen belli keččini d lḥakim, lḥakim d ṛṛayes n wexxam, sidi, nekkni zik ur nesɛi ara akk annect-agi. Baba-k, yemma-k, baba-k s leqder-is, kečč s leqder-ik, d mmi-s, nettemyeɛqal, arkul. Yewweḍ-d lmuslim, yewweḍ-d lmuslim, yerra baba-k d lḥakim, yerra-t d ṛṛayes, yerra tameṭṭut ilaq ad texdem akka, ad texdem akka, ini-as ini wergaz-is. Alors que zik-nni, ulac annect-agi, asmi uqbel imawlan-nneɣ ad d-ikcem lislam-agi, llan normal, ttɛicin, d tameṭṭut i qqaren-ak, d tameṭṭut i yettarran rrbeḥ ar iciwi-s. Taxriḍt ar tmeṭṭut i tettili. Yuɣal, c'est-à-dire, yuɣal d axeṣṣar, yuɣal kksen-as akk i tmeṭṭut, uɣalen lɣaci détruit akk, anda llan lerbaḥ-nni, parce que anwa yesserbaḥen, anwa yettɛemmiren axxam. Bon, d argaz i ixeddmen i lweqt-nni, d argaz i imeggren, i izerɛen, mais d tameṭṭut i ijemɛen, d tameṭṭut i yettḥrazen, qqaren-ak, d'ailleurs, yella teqbaylit, qqaren-ak, ttif tameṭṭut iḥerzen wala tayuga ikerrzen. Wagi d lemtul-nneɣ nekkni zik. Newweḍ-d ar yiwet lḥaǧa nniḍen, l'indépendance de la Kabylie. Ad nehḍer, uqbel ad nehḍer على l'indépendance de la Kabylie, ilaq ad nẓer acuɣer. Acuɣer l'indépendance de la Kabylie? Init-iyi-d ay Iqbayliyen kunwi, est-ce que vraiment l'Algérie-agi tewwi-yawen-id ayen yelhan? Est-ce que texdem-awen ayen yelhan? À part timḍlin, à part timḍlin, à part les drapeaux deg iberdan, à part taɛerbubt awen-tessekcamen s ddreɛ, à part, ulac d acu i wen-tesfaydim s winat, si tmurt n Lezzayer-agi. D acu tettwalim la Kabylie, asmi tella Fransa axir, texdem-as iberdan, texdem-as sbiṭarat, texdem-as lakulat, wala tura imi newwi zeɛma l'indépendance iṛumyen, nuɣal d les esclaves iɛerbuben, neggra deg yir taswiɛt, deg yir lḥala. Kra n wid sseɣren iṛumyen, ay atmaten, terfhen akk, rebḥen akk, En plus, sɛan une bonne éducation. Kra n win isɣaren iɛerbuben ara tettwalim, ḥaca rregmat, ḥaca ṭṭeyyaḥ, d'ailleurs, même aṭeyyeḥ, nekkini din i t-id-ḥefḍeɣ, ar iɛerbuben i t-id-ḥefḍeɣ, ur ssineɣ ara, nekkni ur nesɛi ara nnik yemma-k, ur nesɛi ara ḥerq ddin n baba-k, ḥerq-agi s taɛrabt, ur nesɛi ara inɛel ddin n Ṛebbi n baba-k, inɛel ddin n yemma-k, ur nesɛi ara akk ccɣel-agi. S teqbaylit teẓram akk d acu nesɛa, nesɛa hemma, nesɛa ha, ha-tt-a fell-ak, aha kan aha. Yeɛni d aya, zzmi tekfart gar tlawin akka i ttgallant, mbeɛd kecmen-d nutni, wwin-aɣ-d akk aṭeyyeḥ-agi, wwin-aɣ-d rregmat-agi. Donc, pour moi, c'est banal, ça, mais rgem-iyi-d yiwen, ur yettɣiḍ ara lḥal, parce que déjà rrgam-agi s taɛrabt. Ur nesɛi ara rregmat, nesɛa tuzzma, d aya kan i nesɛa nekkni, ad k-izzem yiwen, même tagallit-agi, aḥeqq-agi kulli ur t-nesɛi ara. Armi d asmi i d-wwḍen nutni, sxerben akk, kksen kullec. Yeɛni ur ttemcabi ara akk, parce que nutni déjà ilaq ad teẓrem belli sxedmen l'islam, parce que Leqbayel d ixewwafen, ttagaden akk ɛadab lqebber, ttagaden ɛezrayen, ttagaden ǧahennam. Alors que nutni xeddmen-t d timeqqraḥanin, ulac aqbayli ur nxeddem ara lmal, deg mi ara d-ikker ṣṣbeḥ alamma yeṭṭes. Ḥaca lmal i d ccɣel-nsen, akk Leqbayel, akk inselmen, akk deg wasmi d-kkren, ḥaca lmal i d ccɣel-nwen. Am l'intellectuel-nwen, am win yeɣran, am win ur neɣri ara, kif kif-iken akk. Yeɛni, twehhimeɣ deg-wen, amek yeɛni i tebɣam ad nili Chopal. Non, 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 non. Laisse. Ya. Hani wala taɣezzalt itbeɛ-itt. Ad tessufeɣ i leɛqel-is taɣezzalt. Imi tellam, Iqbayliyen, l'indépendance de la Kabylie. L'indépendance de la Kabylie-agi, ccɣel, aql-aken-id tenṭerrem, thelkem, wa iqerḥ-it uqerruy-is, ilaq-as Doliprane. Donc, tagi l'indépendance de la Kabylie, wa yehlek lkunṣir, ilaq-as sbiṭar, ilaq-as les moyens. Et donc, tagi l'indépendance de la Kabylie, wa handicapé, ur yesɛi ara même pas aceryul. Donc, l'indépendance de la Kabylie, wa yelluẓ, ilaq ad yečč ad yeṛwu, tagi l'indépendance de la Kabylie, célibataire, ur sɛin aucun moyen bac ad bedden ad xedmen ixxamen, tagi l'indépendance de la Kabylie, wagi irkelli ur ten-tesɛim ara. Ur ixeddem ara, l'indépendance de la Kabylie ad tɛiwen ad d-yaf lxedma. Seg umi qqaren l'indépendance de la Kabylie, l'indépendance de la Kabylie, mačči akken i s-tefhmem kunwi, a wen-kkseɣ lxedma, alors que ur txeddmem ara, akken ken-shelkeɣ, alors kunwi thelkem, a wen-sserwuɣ lmizirya, alors kunwi aql-aken-id daxel, a wen-kkseɣ ɛeryan, alors kunwi déjà ɛeryan i tellam, a wen-kkseɣ laṣel-nwen, kksen-awen-t dayen, a wen-kkseɣ isem-nwen, ahan kksen-awen-t dayen, a wen-kkseɣ yemma-twen, atan kksen-awen-tt dayen, a ken-ttarraɣ ɣer lḥebs, ahan ttarran-ken ɣer lḥebs dayen, wagi akk ad t-nexdem le contraire, ma yella tewwi-d l'indépendance de la Kabylie. Voilà, ay atmaten, win yebɣan ad yefhem d acu d l'indépendance de la Kabylie, sɣur Ḥmed Aberkan. Wamma wiyaḍ, qui l'interprètent comme ils veulent, surtout ugad-nni, yeɛni qui sont contre ad yili d aqbayli kan. Ur d-iteddu ara aqbayli, ineslem, azzayri, aɛrabi, muslim, amek akken akk tura. Nekk ala, nekkini xaṭi, d lekdeb. C'est impossible ad iliɣ dagi, ad iliɣ tlata, rebɛa leḥwayeǧ. Ayɣer aṛumi? D aṛumi kan. D aṛumi, c'est tout. U tagi la religion-agi, c'est pas une identité. Ma yebɣa, ma ur yebɣa ara, yetbeɛ-it neɣ ur yettabaɛ ara, c'est ça, je parle des origines, je parle de laṣel, l'identité, lɛebd, ay atmaten, ma yella kunwi d Leqbayel, tixxert i tmurt, i wawal-agi, i tineslemt. Kečč d aqbayli kan. D aqbayli kan, teẓriḍ d acu ilaq ad tferqeḍ gar ddin-agi i tettabaɛeḍ akkagi, d'ailleurs, ddin i s-qqaren s taɛrabt, kunwi ur t-nesɛi ara. Nekni ur nesɛi ara, kunwi ur nesɛi ara Muḥemmed. Ur nesɛi ara Muḥemmed nekni, ad nesɛu s ddreɛ, neɣ amek? Ad nesɛu win n Waɛraben s ddreɛ, neɣ ad nesɛu Ɛisa n Iṛumyen s ddreɛ. Mačči s ddreɛ ara sɛuɣ ddin. A xuya, ur t-ttabaɛeɣ ara, ur yeɛǧib ara. Mais mačči s ddreɛ, mačči s ddreɛ i txedmeḍ araḍi lmuqeddasa, ibec Muḥemmed en Algérie, bac ad d-tiniḍ Lǧazair muslima, neɣ? Jamais ibecc dinna, jamais iḍreg dinna, iḍreg anda nniḍen. Nekni jamais iḍreg dagi, jamais ibecc dagi. Donc ilaq ad ɣ-tbeɛdem s lecɣal am wigi, ur mɛinen ara. Ur mɛinen ara ay atmaten, taqbaylit d taqbaylit. Taqbaylit d tin i d tineslemt. Mi ara tiliḍ d aqbayli, d tin i d tineslemt. Mi ara tiliḍ d aqbayli, teṣfiḍ deg wul-ik, ger iman-ik, tḥemmleḍ tamurt-ik, tḥemmleḍ ayetma-k, tḥemmleḍ yemma-k, lejdud-ik, tḥemmleḍ igenni n tmurt-ik, lqaɛa n tmurt-ik, ttjur n tmurt-ik, txeddmeḍ tamurt-ik, d tinna kan i d tineslemt n uqbayli. Mačči d tin Allahu Akbar neɣ a Rebbi efk-iyi-d, ad k-d-ifk iẓẓan, ad k-d-ifk nnger-ik ara k-d-ifk. Voilà, Iqbayliyen, juste un coup de gueule kan ɣef l'indépendance de la Kabylie, nekk ad wen-d-iniɣ, la Kabylie ilaq ad tili indépendante, tezmer i yiman-is. Wi akk acu ara ččeɣ, meḥsub teččiḍ tura. D acu teččiḍ tura? Aha, ah. Acu teččiḍ, acu teččiḍ? Teččiḍ qul hu Allahu. Terwiḍ dayen, aha tmuleḍ-id akk. Allez, bye bye, ay atmaten.